Kilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na kamatugang Lunes po ngunyan, petsa 11 sa bulan kan Agosto 2025. Ini ang Bareta alas 7 asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardy lang tayong iba. And outside lands to yung tarakulang mga bareta sa lado lokal. Maniba-ibang mga armas na kumpiskar ka mga tauhan kan Libon Municipal Police Station sa Sarong Kubo na ginibong istaran kan aktibo pa ang Concepcion Criminal Gang. Sarong dating opisyal kan Tiwi Albay ipinairarom na sa inquest proceedings sa kasong robbery o extortion. 3.3 milyon na kantidad din asistensya sa lingkod o kaya sa likod kan Tarabasa tutoring program na i-distribute na kan DSWD. Nasa 600 na mga tutors sa Bicol Region ang nakinabang. Mga kable nin kuryente, nagkaraba kasubanggi harani sa chapel kan Barangay San Lorenzo, Tabaco City. Sa lado nasyonal, pagitangas kang kaso ng leptospirosis, kapalpakan kan DOH sa sinday pagbasol sa flood control. Lakson sa Senado, respetuhon magiging final ruling kan Korte Suprema sa impeachment. Villafuerte Brothers isinulong ang propestong lay para sa interes kan mga nagtatrabaho sa media. Kasong murder isinaangat na laban sa konsehal na buminadil kay Ibahay Vice Mayor Julio Estolioso. Sa ibang nasyon, Russia asin Ukraine sa girare na nagbinalyo ni darakulang drone attacks bago ang Trump-Putin summit sa Alaska. Baretang Sports Gilas Pilipinas laog na sa playoffs kan 2025 FIBA Asia Cup matapos daugon ang Iraq. Yan ang headlines mula sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nakumpiskar ka mga otoridad kan Libon Municipal Police Station ang maniba-ibang armas sa Sarong Kubo sa Libon Albay. Sigon sa Libon Municipal Police Station, nakumpiskar ninda ang sarong unit nin shotgun, Squires Bingham, warang serial number, sarong unit ning caliber 38 revolver, warang serial number, tiga-anom na pidaso ning bala, kan 12 gauge shotgun, asin bala man, para sa kalibre 38 baril, asin 8 pidaso ning bala, para sa kalibre 45. Basado sa impormasyon, ang nasabing kubo, nagserbing istaran kan aktibo pa ang presensya kan Concepcion Criminal Gang sa nasabing lugar. Sa kunyan, ipigpreparar na kan mga investigador ang magkakanikong dokumentos para sa formal na pagbalyo ka mga ebidensya sa Regional Forensic Unit 5 para sa magkakanikong disposisyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ipinasairarom sa sarong inquest proceedings kanakaaging aldaw ang sarong dating opisyales nin munisipyo sa probinsya nin Albay dahilan sa pagkakaimbuelto sa pigsasabing payola sa quarry operations sa probinsya. Basado sa impormasyon, ginibo ka National Bureau of Investigation o NBI Legazpi ang entrapment operation kaibahan ang NBI Naga bandang alas 2:40 nin hapon kanakaaging aldaw sa barangay Miisi, Daraga, Albay dahilan kan request for assistance kan sarong quarry operator na hinagada nin dakulang kantidad para sa pigsasabing SOP o payola para sa quarry. Sa entrevista kan DCGB News sa biktima, bako ini an enot na pagkakataon na hinagadan siya kan suspect. Sigon sa iya, enot siyang nakapagtao nin 150,000 pesos kan Hulyo ngunya na taon. Dagdag pa kan biktima, ikaduwang hagad kan suspect an 300,000 pesos kan Agosto 8, 2025. Sa ngunya, nasa kustudya na kan NBI Legazpi ang suspect kung saan nahahampang ini sa kasong robbery o extortion. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys!
Lugadan na dapat nakatawo sa nangyaring aksidente, imbuelto ang sarong utility van sa Purok 2, Barangay Namantaw, Daraga, Albay. Sigong kay Daraga Municipal Police Station Chief of Police, Lieutenant Colonel Edgar Azutaya, na ang insidente nagresulta sa pagkairido kan tulong lunad keni, asin pagkabangga kan tulong iba pang bikulo na nakaparada sa mismong lugar. Sa investigasyon, pasiring ang bikulo sa Sorsogon na kaling Daraga, asin awaran ng control ang driver na nagresulta sa pagkaruso kan iba pang mga bikulo sagkod na magtamay ni sa sarong kahoy. Tinamaan ang mga nakapark na bikulo, sarong motorsiklo, tricycle asin sarong L300 sa gilid kan tinampo, mantang wara manin mga laog na tawo. Napagaraman na mechanical issue ang naging dahilan kan aksidente, mantang katuwang kan PNP sa pagresponde ang MDRRMO Daraga. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nagkaigwanin sulo harani sa chapel kan Barangay San Lorenzo, Tabaco City pasado alas 7 kasubanggi. An sulo hali sa mga kable kan kuryente na harani sa ermita. Tulos man na nakapagresponde an Bureau of Fire Protection kan Tabaco City. Mientras daiman ni na irehistrong lugadan, mantang sa ngunyan padagos pa ang investigasyon kan BFP sa nasabing insidente. Sa iba pa niya itong baretang lokal, nasa 3.3 milyon pesos na kantidad ng asistensya si Rarom kan Tarabasa tutoring program ana distribuir na kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa 600 na mga tutors sa bilog na Riyong Bicol. Sigon sa ahensya, naresibik ang kada tutor an 8,300 pesos o kapareho nin minimum wage kan Rio na 415 pesos kada aldaw matapos makompleto ang 20 aldaw na sesyon sa nasabing programa. Dagdag ba kan DSWD Bicol na inisyatibo na kalinyada sa direktiba kan gobyerno nasyonal na may angat ang mga college students hali sa mga low-income families sa pagi kang pagtaunin hands-on training as in essential na career development skills sa pagi kan pag-tutor as in nanay-tatay sessions. Pwede kini ang programa mawut mana mapakusog ang pinansyal na kapasidad kan sa mga beneficiaryo sa pagi kan cash for work component. Pinanginotan ni Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol Regional Director Attorney Jacqueline de Guzman ang site visit para sa propwestong office building kan PDEA Bicol sa Barangay Salvacion, Daraga, Albay kan nakaaging aldaw. Ang nasabing lakdang ang may koordinasyon sa mga local partners as in technical experts na mas mapakarhay kan pinagpaplanong pasilidad kan ahensya. Sigun kay Di Guzman, kaibahan ninda sa nasabing pagbisita si Provincial Engineering Office Head Engineer Dante Baclao, PDEA Albay Provincial Office Noe Brigel, PDEA Bicol Administrative Staff, asin ang PDEA PADAC o ang Provincial Anti-Drug Abuse Council Focal Person. Ginibo sa nasabing pagbisita ang initial na assessment kan kondisyon kan propwestong lugar, location, suitability, accessibility asin compliance sa infrastructure requirements. Nag-opresir na ang University of Nueva Cáceres sa UNC Nagasaki Camarines Sur in Bachelor of Culture and Arts in Education o BICAED program. Sa programang UNC On the Air, sinabi ni Dr. Melvi Briones, pamayok ang Bachelor of Secondary Education program sa UNCC School of Teacher Education. Ang 4-year course na aprobaran kang Commission on Higher Education o CHED asin ngunya nag-aako na sindanin enrollees para sa academic year 2025-2026. Mientras na pera sa BICAED program, igwamanin para sa undergraduate program siring kang Bachelor of Elementary Education, Bachelor of Secondary Education, Bachelor of Physical Education, asin Bachelor of Special Needs Education. Kasabay man sa graduate programs ang Master of Arts in English, Major in Educational Management, Master of Arts in Filipino, Major in Language and Literature, Master of Arts in Teaching Mathematics, Master of Science in Environmental Science, asin Master of Arts in English, Major in Special Education. Tulos na nirespondihan kan mga personahes kan Coast Guard District Bicol ang sarong barko na tuminagilid sa kadagatan kan San Miguel Bay,
Barangay Matandang, Siruma, Camarines Sur, kanakaaging aldaw, sigun sa CGD Bicol. An barko na LCT Golden Phoenix na may darang construction materials tuminagilid dahilan kan makusog na duros asin ukol sa lugar. Basado sa impormasyon, ligtas ang gabos na tracing Filipino crew members asin wara man na nai-report na nairido o nalugadan. Sa ngunyan, padagos ang pagkondukta nin full inspection kan ahensya manungod sa insidente. Ang kapitan asin shipping company representatives kan nasabing barko. Nagbilog naman nin hull inspection kan mga divers asin nagpepreparar na nin magkakanigong dokumentasyon para sa maritime procedure. Makatugang primerong parte yan kan sa tuyang Bareta alas 7. Bareta sa lado lokal. Ang Bareta nato sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa kamugdagang kampanahon. Makalis lamang po ka nagkamperang pagirumdom. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kaso kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources Regional Office No. 5 ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman manungod sa satuyang kapalibutan asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere, diskusyon, nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto sigurado. DCGB, Barreta, alas 7. Sa Bareta sa Lado Nasyonal, kinuyaw ni dating Health Secretary Asinunyan, Iloilo Representative Janet Garin, ang Department of Health o DOH, may kinaraman kan bigla na pagitaas kang kaso ng leptospirosis sa nasyon. Sigong kay Garin, dahil na posisyonin atab kan DOH ang mga doxycycline sa mga LGU. Ang doxycycline iyo ang bulong na panlaban sa leptospirosis. Tinawanin doon kan kongresista na ang bulong kay puhan inumon sa loob ng 24 oras sagkod 72 oras matapos na malubog o ma-expose sa baha. Tinawanin doon ni Garin na daing kinaraman ang flood control project sa pagdakol kang kaso ng leptospirosis. Sinabi niyang pamumulitika ang pagkonektar sa flood control project sa pag-alintuto kang kaso ng leptospirosis sa nasyon. Para sa iya kapalpakan sa communications asin palpak na implementasyon ang problema dahil yaon ang budget, yaon ang mga bulong mantang baratuhon ang doxycycline pero dahil nagamit nin matanos dagdag bakan opisyal. Nagagad man siya ng dispensa pero sa iling niya lip service na ang nangyari sa DOH. Tinawan niya ng punto na dapat mag-walk the talk sa isyong ini ang departamento. Naglalaom si Senator Panfilo Lacson na irerespeto kan mga pag-iriba niya sa Senado ang magiging final ruling kan Korte Suprema na masimbag sa motion for reconsideration kan Kamara manungod sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Punto ni Lacson, nakadaklan sa iyang mga pag-iribang nagboto para i-archive an impeachment complaint ang mismong nagsabing kaipuhan irespeto ang desisyon kan Korte Suprema. Sinabi ni Lacson na iyo ini ang rason kung nata siya nag-abstain sa pagboto sa motion na i-archive ang kaso dahil ang paninindugan niya iyo ang respetuhon asin dai magsuhay sa July 25 ruling kan Korte Suprema habo niyang ma-preempt ini dahil may pending na motion for reconsideration. Kung nagboto man siya, baka na-preempt niya ang final ruling kan Korte Suprema. Sigun pa kay Lacson, nagsugo ang Korte Suprema sa kampo ni Vice President Sara Duterte na magkomento sa motion for reconsideration. Imbis na magpaluwas ng minute resolution na pigbabasura ini, dapat kuta na daingo na nag-aksyon ang Senado sa primerong ruling kan Korte Suprema maski na immediately executory ini, lalo nata may pending motion for reconsideration ngunyan. Isinulong kan magtugang na sina Camarines Sur Representative Migs asin Luigi Villapuerte kay banan sina Representative Choyosi Anthony Horibata asin Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon ang propestong magtataon in mga job-related benefits sa mga media worker. Sa propestong Media Workers Welfare Act o House Bill 1985, ang mga media workers sa tawan ng benepisyo asin diretso arog kan mga obrero sa gobyerno asin ibang pribadong sektor apera sa security of tenure, hazard asin overtime pay, mandatory additional insurance coverage asin iba pang job-related benefits. Kaibanan sa propesto ang pagtataon ng diretso sa mga media worker arog kan self-organization asin matanos na working space. Kaibanan man sa propesto ang pagsiguro na matatawan ng magkanigong proteksyon, gear, ang mga media worker na masabak sa peligrosong coverage asin ang pagkakaigo ng mandatory na insurance coverage. Apisar kan sedang importanteng papel sa sosyudad asin klase kan sedang trabaho, sinabi ka mga kongresista na iguang mga media worker na may labor standards asin protection issues sa indang kumpanya. Kasabay sa propestong lay ang pagtindog ni News Media Tripartite Council o NMTC kan Department of Labor and Employment o DOLE na magsiserving platform para pag-urunan ka mga media workers asin employers ang mga ipapotob na polisiya asin day pagkakasundo. Sigong kay Representative Migs, Chairperson kan House Committee on Information and Technology o ICT,
ang kaparehong propesto iyuan inaprobara na kang Kamara de Representantes sa ikatulo asin pinal na pagbasa kan 19 Congress alagad din aprobaran kan Senado ang counterpart bill kay ni. Nasa angatanan nin kasong murder si Sangguniang Bayan Councilor Mirel Senatin matapos na badilo niya si Ibahay Aklan Vice Mayor Julio Estolioso kanakaaging semana. Base sa initial na report kan Ibahay Municipal Police Station asin kan Police Regional Office 6, igwang license to own firearm ang suspect dahilan para magkaigwa ini ni 9mm na badil. Tulos man na inaresto ang suspect sa laogan sa iyang residensya asin sangunyan nasa kustudya na kan pulisya. Kasunod kini pinahimutikan kan Sangguniang Bayan sa sarong pahayag na iba ang pagtrato kan biktima kay Senatin asin piglinaw na normal ang pagkakaigwan in debate sa laogan konseho alagad mas kinuarin dai nin naging personal. Dahilan sa insidente ang entry as in exit sa Ibahay Municipal Office magiging saro na sana kung saan magpapautob naman istriktong inspeksyon sa kagamitan kan si isay manamalaog sa opisina. Apera man sa mas pinakusog na seguridad sa bilog na munisipalidad, makondukta man in assessment ang mga doktor sa probinsya para masiguro na nasa marhay na estados ang sa indang mga empleyado. Mientras tanto, makaturtristan sinapar kan sarong paratokdo matapos badilon mismo kan sa diri kay ning estudyante sa laog kan sa indang campus sa Balabagan Trade School sa Barangay Nara, Balabagan, Llano del Sur. Base sa mga otoridad, ang pambabadil sa biktima na si Danilo Barba, 34 anyos, matapos na ibagsak sa sarong subject si alias Kaiser, 20 anyos asin grade 11 student. Sigon sa Balabagan Municipal Police Station, nag-ako mismo ang sospitsado sa krimen na ginibo niya dahil sa grabing dagit sa paratokdo na buminagsak sa iya. Base sa investigasyon, pasado alas 8 nin aga kan Agosto 4, kanangyari ang insidente. Palaog na kuta sa kampo si Barba kan ulangon siya kan suspect asin binadil sa payo gamit ang sarong kalibre 45 pistola na naging kausa kan tulos na pagkagadang kay ni. Mientras tantong matapos ang krimen, nagtago ang suspect sa indang mga kampamilya sa Marugong alagad sa tabang kan sa iyang tugang na sarong pulis, voluntaryong nagsuko ini sa mga otoridad kinaagahan. Sinabing bako sa ng biktima na paratokdoan buminagsak sa suspect asin igwa pa ining ibang mga paratokdo na posibleng target alagad. Piglinaw kan suspect na si Barbasana ang sayang ikinadagit. Sangunya nagdesignar na ng pulis asin soldados para magtabang sa pagbantay sa eskwelahan. Nadiskubre ni Senator Panfilo Ping Lacson ang bagong modus operandi na kinaiimbweltohan kan mga lawmaker contractor na pwedeng nakadugang sa overpricing asin substandard na pagibunin flood control asin iba pang infrastructure projects. Sa irarom kan passing through scheme, sigun kay Lacson, puwersadong magbayad ang contractor nin 5 sagkod 6% kan project cost kapag magibunin porsyento sa distrito kung saan kontraktor ang kongresista o kapamilya niya. Kapag may kontraktor na malaog duman, mabayad nin 5% na passing through o garong toll. Bawas na tulos ini sa cost kan proyekto. Asin aram na aram kan Department of Public Works and Highways ang sistemang ini. Sa bareta nga sa ibang nasyon, nagbinalyuan ng tarakulang drone attacks ng Russia in Ukraine nin mag-aga kan Domingo mantang parehong naghiro sa aspeto kan diplomasya manungod sa nakatalaan ng meeting sa Alaska sa maabot na Biyernes pa sa pagultanan ni na US President Donald Trump asin Russian President Vladimir Putin. Sigon sa Ukrainian Air Force, ang gatos na Russian drones ang piglansar kung sa insidenta ang na-intercept ka nasyon. Mantang sinabi man kan Russia na 126 na Ukrainian drones ang sa indaman na napabagsak. Dahil digdi, para menta sa sunuspindir kan Russia ang mga flights sa nagkapirang aeropuerto sa Vladikavkaz, Grozny, Saratov, asin Kaluga. Sa ibong nalado, mas nagbaba ang drone asin missile attacks na naresibi kan Ukraine kumpara kan Hulyo 2025. Nagtinugman ang Ukraine kontra sa rekomendasyon na swapping of territories na binanggit ni Trump na tulos man na sinayumaan ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky.
Tinawan doon kan Kiev na dahil sindang naresibi na limitasyon sa sindang militar asin day man kini susuko ang kamawutan na makalog sa NATO asin European Union. Mendas na nagpirma na nin joint statement ang mga leaders kan France, Germany, UK asin Poland bilang suporta sa Ukraine. Tinawan doon ka mga ini na nanuman na katrangkiluhan dapat may partisipasyon kan Ukraine, may ceasefire asin dapat irespeto ang international borders. Baretang Sports, matrayumpong dinaog kan Gilas, Pilipinas, an Iraq sa score na 66-57 kanakaging aldaw para makalaog sa playoffs asin magmaawot ni na pwesto sa quarterfinals kan 2025 FIBA Asia Cup. Nangenot si Dwight Ramos sa third quarter kung saan uminabante ang Pilipinas kontra sa Iraq sa score na 22-7. Maski na nga ni nagbukod ang Iraq sa fourth quarter kan kawat asin pinutol ang bentahe sa score na 57-50. Nagtrayumpo ang Gilas asin ginanaan sa indang primerong kawat sa torneo. Nagdugang si Ramos din 21 puntos. Kaibahan ang tulong 3 points, mantang nag-ambag man si AJ Edonin 9 puntos. Kamugdagan po kasi ito yung panahon. Nasa linya man si Sir Ariel Samudyo kang pag-asa sa Deste Regional Forecasting Center. Sir Ariel, please come in. Maray na aga po para po sa tutuyang latest weather forecast. Nakalawag naman sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong may international name na Pudol asin iniman, gungunyan domestic name na Goryo. Ang bagyong Goryo nasa kategorya niyong severe tropical storm asin huriman ining mataan alas 4 nin aga sa distansyang 1,305 kilometers east of extreme northern Luzon. Iguaman ning taglay ning kusog ng Doros na haran sa sentrong nagaabot sa 110 kilometers per hour asan igong pagbugso kan Doros nagaabot man sa 135 kilometers per hour. Nagiro ini ngunyan sa direksyon na pasulnupan sa rekas man na 25 kilometers per hour. Samantala, di man inaasa na direktang makakaapekto ang bagyong Goryo sa anuman na partikan sa tunasyon sa lauring masunod na tulong aldaw. Alagad pag nag-southward man ang movement kay niyo, posible man na makaigwang tropical cyclone wind signal duman sa extreme northern Luzon. Posible man na magluwas sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Goryo sa Merkules nin Banggi o sa Webes nin Aga. Samantala, nakakaapekto man ang southwest monsoon o Doros Habagat sa western section kang Luzon. Hindi man sa Kabikulan, ngunya na maghapon nilalauman man ang bahagya hanggang sa minsan mapanganuro na kalangitan. Guaman dyansanin mga pulupulong pag-uran o pagkikilatasin pagdaguldo lalo na sa hapon o sa Banggi dahil man sa mga localized thunderstorms. Maluya hanggang sa katamtaman na Doros na hali sa timog sulnupan hanggang sa timugan mamamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan karagatan. Ang tinating agwat kan temperatura sa maghapon kung 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang, nagsira ang alas 5:32 nin aga, masulnupan sa alas 6:08 nin hapon. Alidigdi sa Diyos, ti Pag-asa, Ariel Samudyo. Thank you very much, Sir Ariel. Mga tugang na po ang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Dini pa nasing kinalap sa DCGB News base na nakalis na 12 oras. Sa pangarap mo ka nakatungin natin sa pagsurat ka mga Bareta. Jenny Matthew Ballaran, si Ringman si Nicole Ann Gloriani. Lalo technical, katuwang tapo dyan si Chief Ramir Tanay. Yan man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, si Nantuya Pong OJT, si Casey Tanay from CSPC Nabua. Para po kami ng tropa ka Mega Force Patrol, hello kay Homer Relis Talola, kiring man si Erning Mular Jacob, asin Mirna Ulanyo Piñaridondo. Sa mga nagatabay po sa WGB 106.9, dyan po sa Tabaco City, 7 kilo sa pinaka mga radyo. Kami po ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balol. Ako man po si Mardela Daingiba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Sabahan na po ang masunod ang hapot with BP Henry Masada. Join ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini.
Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Naghahanap ka ng kabalikat sa